Mae busnesau amaethyddol byd eang eisiau tyfu cnwd o'r enw olew palmwydd yn y tirweddau ffrwythlon hon, trwy dorri milltiroedd a milltiroedd o goedwig law ac adeiladu mwy o ffyrdd, byddent yn cael effaith mawr ar bioamrywiaeth, cynefinoedd a chartrefi anifeiliaid gwyllt Sumatra. Mae olew palmwydd yn gynhwysyn sydd yn cael ei ddefnyddio i wneud llawer o bethau yma yng Nghymru, gan gynnwys bwydydd a chynhyrchion glanhau. Gellir dod o hyd i olew palmwydd mewn mwy na 50% o fwydydd wedi pecynnu yn yr archfarchnadoedd, yn enwedig bwydydd wedi ei prosesu'n helaeth. Fodd bynnag, mae olew palmwydd cynaliadwy yn cael ei dyfu mewn ffordd sydd ddim yn niweidio coedwigoedd glaw, bywyd gwyllt na'r bobl sy'n byw ger llaw. Os edrychwn yn ofalus am logo'r RSPO, gallwn wneud yn siŵr mae dim ond olew palmwydd cynaliadwy sydd yn ein bwydydd wedi pecynnu. Bydd bwyta llai o fwydydd wedi prosesu'n helaeth a bwyta digon o ffrwythau a llysiau yn helpu hefyd. Bayam. Masa bayam. Oh, makan sayur bayam ya. Kalau Dimas makanan kesukaannya apa? Pa fath o fwyd mech mam yn ei gygyniad Dimas? Llysiau a chig fel disgyl ochr. Pa fath o brydau mech mam chi'n gwneud arfa? Coginio sbigoglis. Dimas, beth yw eich hoff fwyd? Rwy'n hoffi yw'r. A mae wachyd di'n hefyd yn hoffi yw'r. I'r bobl pac-pac, mae bwyd fel peleng yn cynrychioli gweddi a gobaith i unrhyw un sy'n ei fwyta. Mae wedi cael ei wneud o reis sydd wedi stwnsio nes yn llyfn, spices traddodiadol fel turmeric a galangal, ac wedi addurno a chilis coch speislyd. Mae hyn oll yn gwneud peleng yn fwyd sydd yn ôl pob sôn, yn codi'r ysbryd ac yn rhoi dewrder. Yng Nghymru, fel yn Sumatra, trwy ddewis bwydydd iach, osgoi bwyta gormod o fwydydd wedi prosesu'n helaeth, a dewis olew palmwydd sydd yn cael ei dyfu'n gynaliadwy, gall pob pryd o fwyd helpu i gadw coedwigoedd trofannol y byd yn iach ac yn ffynnu am genedlaethau i ddod.